Madik kitai uchu temuai bisi bekunsi enggau Bujang Pegari cherita ti baru udah tembu dikarang iya ke benama Seruran Dalam Kenang bekaul enggau siku apai tu. Nyadi ari nya aku udah nusi kitai bekaul enggau siku indai. Au datu bebalas baka ni ke cherita tu legi aram aku mai kitai mending ke iya. Tang anang irau anang takut tu ukai cherita antu au. Sehari nya besaksi ke bala mayuh teberingkas meh kaul apai seduai indai sika. Anchur wai ati siku anak ke baru beumur manggai lapan taun setegal ulah indai ke keran ka ngunsi pengerindu enggau laki bukai. Deduwi wai, anak andai nyabak nemu apai disayau deka pergi jauh ari iya. Udah tu, indai deka nirika kaul baru enggau orang ti baru ke udah dipilih iya. Sika, mupuk dulu aku tu anak. Nyaga diri enggau manah nuan. Minta ampun. Apai enda ulih ngerebut Sika ari indai nuan. Pia ko Apai Sika wai bejaku ke benama Alec entadi beterenjui ai mata wai bejaku nyabak sambil ke merap Sika entadi. Mina Petara aja nemu baka ni asai pengeran iya ke anak iya deka mai anak iya pulai. Tang kati ko enggau deh nadai daya laban indai Sika tu beambis ati enggai meri Sika ngagai iya. Nai apai, kini ke nuan nai apai. Anang jauh ninggal ke aku apai. Pia ku sikau ai, laban ke umur agi mit agi nembiak bedau nemu reti utai enda mega nemu reti sarak maya nya. Enda anak, apai bisi selalu enggau sikau nuan semampai ba ati apai anak. Pia ku Alec wai. Au. Ngai aku bisi orang bukai apai, enda teleba aku apai. Ti nuan angkat ari rumah tu aku ka enggau nuan apai. Pia ku sikau ai. Au bejaku merap apai iya agi enggau sabak-sabak nya tadi. Aaa Alex semina ulih tuchum aja lalu ngendas ai mata anak iya weh sambil murus buk anak iya. Taja pan ukai aku ba penuduk nyaga nuan udah tu ila. Aku arap ke nuan anak ulih nyadi orang ke beguna dudi hari ila. Dinga ke jaku orang, jaku apai indai aki ini nuan taja pan iya ukai aku anak. Nyema nuan enda nyamai begulai enggau orang ila, ila meh aku ngambi nuan pulai. Pintu rumah tua semampai tebuka nerima penatai nuan anak. Sika. Aku mupuk dulu anak. Anang ngirau. Aku tetap datai ngabas nuan enti lebuh maya aku bisi lepa pegila lusa. Pia ku Alec wai. Au bejaku nelai anak iya. Sambil nunga mua anak iya tadi wai. Sama nyabak meh seduai anak iya tadi laban sehari nya. Alec tu tadi beserara enggau bini iya disasi ke bala mayuh. Lalu anak indu ke siku nya aja diempu bini iya. Orang ke bedia wai bisi mega sinu ati kelebih-lebih agi apai indai bini Alec nya tadi entua indu entua laki iya. Beterutu mai mata anang dikira wai nyasi ke siti kaul apai enggau anak enggau indai deka beserara sehari nya. Berat ati apai sikau ai ngelengka ke berap iya ari anak iya. Au ati iya alah sereta lembut benung ninga nyawa anak iya nyabak berap iya enggai dilengka enggai tinggal jauh ari iya. Indai sika lalu narit sika jauh agi ari apai iya. Sika ngelingkang enggai ngelengka ke apai iya. Au. Bala ke bisi datai nadai memunyi bela marga mati sereta sinu ngenang sabak sika. Em enda berasai hari betukar hari, minggu betukar minggu, bulan betukar bulan. Dia mih indai sika au ke benama Nita tadi mujur ngepun ke rumah tangga baru iya enggau laki ke udah dipilih iya. Lebuh maya iya jadi enggau Alex suba, iya sigi udah gila enggau laki nya. Sika dibai indai iya nitihka laki baru iya. Au, laki baru tadi ke benama Nail. Au, diau ba negeri laban laki baru apai sika baru tadi gawa ba negeri. Aaa saban hari penyinu indai sika ngagai sika nyau majak betingkas. Nyau sanggup datai jari belama ngagai sika, apai tiri sika Nail pen suah ngempas stress iya ba sika. Ketegal penyayau dia Nita, indai sika ngemuta ke ati enggau mata enggau pending iya meda ulah laki iya udu endar udu endar nginsah sika. Sika, lapa jari nuan bisi bebekau? Pia ku tanya sida cikgu Sika wai lebuh ke di sekula sehari nya. Em nadai nama-nama cikgu bai terap kena api uban nyamuk, kena chul uban nyamuk tadi. Pia ku Sika wai. Iya bejaku ngagai merening cikgu mua iya puchat baka ke bisi ngelalai ke utai. Enda amai. Baka ke ngemula ke cikgu iya bejaku enta tadi. Emm nama mua nuan pucat nama nuan sakit nuan sika. Pia ku cikgu ai agi tuk nanya iya. Enda deh cikgu engka sigi baka nya nadai ngawa aku. Bah ka ke jamban lu ku cikgu ulih. Pia ku sika wai madah ngagai cikgu enta tadi. Au nyadi cikgu nya cikgu lelaki ke guru kelas sida iya ke benama cikgu Christopher wai nya anchi Au cikgu Christopher nya tadi au semina nagun kepala iya aja. Ba dalam runding cikgu Christopher tadi wai sigi bisi utai dikelai ke iya ba sika. Iya meratika sika nya pansut ari bilik kelas nya tadi ngemai mua ti sinu. Tang Cikgu Christopher tadi ngai mansal sika becherita laban iya nemu sika sigi ngai nusi ke nama ti kebendar iya nyadi. Ba kelas, sika siku nembiak ti pandai becherita, sika siku nembiak ti pandai au ba kelas belajar apan nama semua meh nya tadi meretika jaku cikgu enda mayuh macham enggau orang. Ba kelas mega, iya siku nembiak ke kurang begaul enggau bala nembiak bukai. Datai ba jamban, dia sika ngelap ai mata iya. Pemedis diasai ke iya semina iya aja nemu. Nyadi kemari, apai tiri iya mabuk pulai kereja. Au. Mabuk pulai kereja datai di rumah belaya enggau bini iya. Au belaya enggau bini iya lalu ngeransi sika sekali. Nya ke ngujung apai ne tadi apai tiri iya nyau ngechul iya ngena injin injin keti nya. Nya mengujung apai tiri ne tadi weh nyau ngechul iya ngena api insap ne tadi. Nya ba bekau jari nya ke bisi dipeda cikgu Christopher nya betu tadi weh nya ke tanya iya. Nya ke dipadah ke sika ne tadi terap kena chul. Terap lalu kena chul uban nyamuk. Nya ke cherita ke batang bendar iya tadi. Aaa bejamban nyabak meh sika dalam ati iya wai. Ngangau ke apai amai iya minta ambi apai amai iya. Madah ke diri empu pedis merinsa begulai enggau indai begulai enggau apai baru. Enda nakal enggai agi diau enggau seduai iya. Nyesal enda nitih ke apai iya. Pia ku leka sabak dalam ati iya tu ai ba jamban tadi. Emm nama deh muas ke nyabak sika masu mua iya udah tembu tadi iya lalu pulai kelas baru. Taja pen semina baru umur lapan taun sika nembiak ke manah wai. Enda manchal manchal enggau orang tu ai. Nyadi ba endur kereja Alec apai sika semampai betengap ke sika. Ati apai wai. Seruran enda nyamai betengap ke anak iya ari jauh iya. Asai ati iya bemua ke sika belama nyabak berari. Asai ke diperening aya sika nyabak engka bisi utai nyadi ba sika kenu ku ati apai iya wai apai amai iya. Nyadi indai sika lebuh maya apai iya whatsapp nanya kereta sika nadai kala malas whatsapp iya. Telipon diambi lalu iya nguji call ngagai Nita au iya nya ti indai sika ne tadi. Hello Nita pia ku Alex weh nama ka nuan agi pia ku indai sika weh renjan saut orang menua tang Alex enda kiruh iga. Ni sika deh bisi dia ulih aku berandau enggau iya. Pia ku Alex. Eh ni bu sibuk ke sika deh nemu aku ngibun anak aku. Pia ku Nita wai bejaku sambil merak Alex entadi. Au nemu meh aku deh ulih ngibun iya tang tang enti aku nemu deh merinsa ke sika nya kia aku ngambi sika nya baik ku begulai enggau aku ditu. Pia ku Alex wai. Nadai aku tebangat ke munuh anak tuan nya. Pia ku Nita, telipun balu putus tekala nya, padam tekala nya, nadai bebebah. Apai Sika semina bepurus kening, bepurus ke dada dalam ati iya agi seruran enda nyamai. Dia iya lalu betelipun ngagai entua indu iya weh. Au ati keran deka nemu rita sika. Engka bai ati kelalu balat enda nyamai betengap ke sika ka ninga rita sika menya tadi wai nya Alex tadi mutus ati lalu telipun ngagai entua indu iya tekala nya mega. Hello indai. Nama berita seduai dapai gerai tauka enda. Pia ku Alex wai. Nai gat nuan nya tadi pia. Pia ku entua indu iya wai. Au indai nita tadi tu wai. Nyadi entua indu enggau entua laki iya sigi nadai kala ngambi ati ngagai Alex laban laban seduai iya nemu anak iya nita nya ti ngayah ke Alex nya suba. Nya meh seduai iya sigi nadai kala bedendam benci ngagai Alex nya taja pen udah beserara enda jadi enggau anak seduai agi. Nama rita seduai indai apai pia ku Alex wai. Manah anak pengidup udah tuai sakit tuai ga tu nadai penyakit bukai. Pia ku entua indu iya wai. Au anang udu mansal diri gawa indai enti asai sakit ngetu lelak ngetu. Pia ku Alex. Ni nama rita sika di indai gerai iya kini. Lama man aku enda ninga berita iya. Bisi ga aku nguji whatsapp ngagi indai iya. Tang indai nadai kala malas whatsapp aku nanya kerita anak nanya kerita sika ne tadi. Pia ku Alex weh. Uhh tanya Alex diteju ke pia aja lama entua indu enda nyaut wai. Meda entua indu enda nyaut dia Alex nanya baru. Indai, nama nuan bisi ninga tai ka aku ba dia manah lain kita dia indai. Nama rita sika indai? Pia ko Alex agi nanya baru. Udah nya tadi baru entua indu iya bejaku wai. Hei dah anak. Lembau aku ka becherita nusi agi nuan. Rita anak nuan ke benama Sika nya pengudah begulai enggau laki baru indai iya. Pia ku entua indu iya weh. Au nyu lain bunyi nya sada nyawa indai ne tadi lebuh ke madah munyi nya deh. Apu bah tusi ke dia mih indai. Aku deka nemu baka ni rita anak aku nya. Pia ku Alex wai ati majak ke ketap enda nyamai pengudah ninga munyi indai tadi madah baka nya. Anak anak. Anak di sika merinsa diatu anak. Pia ku indai iya wai. Entua indu iya. Nya aja ulih sebut entua indu iya udah nya tadi entua indu iya pan didinga Alex ari telefon nyabak wai. Dedui sesirut ngerandau Alex. Apu, lapa sikai indai. Uji deh madah ka aku amai amai. Nama tai nganu iya, nama pemedis ba dia. Ko Alex wai. Au, iya nya tadi nyu majak enda liat ka aku laban lalu bedau nemu baka ni kereta sika ne tadi. Au meh anak, minggu nyin ila pindah sekul ngagai menua kitu. Iya anak, ambi kami duai aki di begulai kami duai ditu. Pia ku indai iya weh. Entua indu iya. Au ninga pia tadi Alex agi nanya baru. Ndai, ni indai Anita deh. Kini keni ke nyaga sika nya. Nama kebas seduai deh ngambi nya ari seduai iya deh. Meda suba aku ka ngambi iya nang asuh. Nama iya enda tejaga ke sika nya pei indai. Pia ku Alec wai. Agi ituk nanya indai ne tadi. Udah nya tadi baru indai iya nyaut, entua indu iya nyaut. Benemuh wai baru indai iya bejaku. Humm enda nemu madah ke nuan aku tu anak anak. Bekuah enggau ai mata belama sika nya ba din sekumbang pegulai enggau apai baru iya. Diperinsa apai baru iya enggau indai iya empu. Kemari tengah hari lebuh maya apai iya nadai di rumah lebuh maya indai iya nurun ka kantin dia sika enchuri telefon belalai madah kediri pedis dituchul apai ba tiri iya ngena api insap ba lengan. Pia mega madah diri empu pedis selalu dipalu indai iya ngena rutan. Pia ko entua indu iya umai bejaku enggau sabak-sabak enggau sirut-sirut meh nya tadi tu wai ngenang penusah uchu iya gaga apai tiri enggau indai baka nya. Apuuh amat antu amat jelu dua iku nya. Enda aku nemu ngelama tu anak aku tedai diperinsa seduai baka nya. Indai ulih aku minta peminta ba nuan? Pia ku Alec weh bejaku. Au jaku tadi jaku tadi berupai amai didinga nganu sereta ringat wai. Ba iya anak aku enda meh nemu utai ke nyadi baka tu. Kasih uchu aku digaga baka sampah. Pia ku indai iya. Indai, minta seduai di apai nyaga ka aku dulu indai. Ambis orang bekurung tu ila aku ngambi iya kia. Ngai nyadi laban aku diatu agi benung kurintin. Tambah agi enti ka kia nyu ngena bilun aku ngelawa kita kia laban aku ba menua orang diatu. Pia ku Alec weh. Au manak enti nya peminta nuan. Kami duai apai di nurut ke stan. Kami duai apai di nurut ke aja. Kami duai pen udah tuai nadai dapat iga beribun enggai ga meda sika di tempaya ke nya. Barang maya di ulih limpang ngambi ila ambi meh anak. Awak ke badu merinsa agi begulai enggau apai baru enggau indai nya tadi. Awak ke senang lantang begulai ngan nuan anak. Kami duai apai di sigi nadai ngetan ke iya. Laban kami duai nemu nuan sigi mentas enggau anak. Pia ku indai wai. Aaa ninga pia Alec lalu bejaku, au indai ibun ka aku dulu. Nganti penatai aku pulai gawa ari menua orang tu pulai aku abis aku kena kurintin bekurung tu ila aku ngambi anak tu aku ngambi sika nya kiap. Janji aku tu enggau nuan indai. Enda aku bula ke nuan. Ngai aku meda anak aku tempaya ke sida iya baka nya aja. Pia ku Alec wai. Ami meh anak kasih ke iya enggai ke iya nyau majak kurang penyayau. Kami seduai aki deh semi kami seduai apai deh semina ulih nguji ngelimpang ke ati iya ambi iya enda ingat ke pemedis ke udah tapi iya ngelama tu. Pia ku iya, entua indu iya wai bejaku nyau sesirut meh nya tadi. Au terima kasih indai. Terima kasih ngagai seduai mega enda muai aku taja pen aku udah ngingkas kediri ari bilik kita. Pia ku Alec wai. Enda anak, ukai nuan salah. Anak aku ke jai ulah lalu ngayah nempaya ke nuan suba. Degiga nadai meh lebih gari nuan. Salah jaku seleka tu ba bilik kami duai apai tu tak nuan magang-magang ngisi utai nya ditu. Mata anak aku ke ndeman itai bangat tebuta achuk antu raya udu. Enda enda nemu ni intan ni kacha. Aku enggai nyadi meri pemutus anak laban nya kaul antara seduai ti. Aku diatu mina ulih nulung diri nyaga sika aja anak. Ambi ke selamat begulai kami dua aki di ditu. Pia ku entua indu iya wai. Au indai manah meh nya indai. Bah mupok dulu aku indai bisi pengawa deka dikereja aku ila aku telefon baru. Enti seduai deh udah ngambi sika telefon aku baru indai aku ka berandau enggau iya. Pia ku Alec wai. Au anak nyaga diri nuan ba menua orang dia musin covid baka tu balat amai ngerekai. Pia ku entua indu iya wai. Alec perlu bejaku baru. Au, sama mega enggau kita dia indai. Padam ka aku dulu telipon tu indai, nama-nama utai madah aja ngagai aku anang lalai ka agi. Pia ku Alec wai. Pengudah mintu indu nyaut au, dia Alec palu mutus ka tali telipon seduai iya. Aaa lempung meh tudah ati Alec tu tadi taja bisi keringat-ringat mimit meda ulah indai sika enggau laki baru iya ngaga sika baka nya. Asai ka terengkah jari empa pemedis ati Alec tang nadai ku enggau dalam pemedis ati Alec dia iya bisi ngasai ke pengaga laban sika deka pulai ngagai iya baru ulih dambi iya baru pia ke nya tadi au. Pengidup sika berubah sepengudah pulai ke menua. Iya gaga udah enda diperinsa agi. Tang ati sika bala tetengap ke indai enggau apai iya nyentuk ke iya suah tabin enda menuku. Engka bai iya balat lelengau. Indai iya Nita jarang nanya kerita iya pengudah iya pulai ke iya. Au. Anang ke nanya kerita telipon ke iya telipon telipon ke menua ke iya nanya kereta berandau ngan iya pan nyau nadai agi minai diatu ai. Semina apai amai iya ke benama Alec tadi ninting hari ninting malam sebedau ke tinduk sigi ngerandau iya meri iya ngelantang ke ati iya. Au ngira hari sika ngi. Ngira hari da sika tu datu ai laban ninga apai deka datai ngambi iya pulai. Hello anak aba, nama pengawa nuan anak? Pia ku Alec wai ninga nyawa apai iya sika lalu gaga. Hai aba, nadai pengawa. Baru udah nulung ini muat gari. Pia ko sika wai. Au bagas amai anak aku ai. Nama ka pulai ngagai aba kitu nuan anak pulai ke rumah tua. Pia ko Alec wai nundi anak ke nama sika tadi dalam telipon ne dia meh sika lalu nyaut. Ka aba nadai kebuah aku enggai. Kemi nuan ngambi ku kitu deh. Anang laun nuan ngambi ku kitu jampat agi ku ka betemu ngan nuan. Pia ko Alec wai eh pia ko Sika wai. Au nganti aba deh pulai kereja au sayau. Pia ko Alec. Janji aba Sika nganti aba ba menua ditu. Pia ko Sika wai taja pen taja pen turut tuai nya agi biak tadi tang nemu ga nya bejaku tadi tu ai. Janji anak, anang irau nuan sika. Anak nyaga diri nuan ba dia. Ubat empa pama enda pengerai. Pia ku Alec wai baka selama ati Alec seruran irau meda sika selalu enda ba pengerai. Selemai nya enda nemu nama kebuah sika bendar amai nyabak ngerandau apai iya madah kediri enda betah. Sebedau baka selama pengudah abih makai. Sebedau tinduk, seduai apai sigi begayut betali telipon dia belama. Au berandau. Entu indu entu laki nadai entu iruh, entu indu entu laki sigi nadai nagang wai. Nya pungka gaga seduai meda sika nya ketawa gaga berandau enggau apai. Pekara nya mega Alec ti udah temu makai malam sigi bejam-jam telipon berandau enggau sika. Nya aja meh chara kena iya ulih ngemantupka ati iya seraya ke nganti iya ke ulih pulai ngambi sika enggau yakin tu ai. Malam nya tadi bendar wai sika tu tadi nyau ba ngerandau apai iya. Ati Alec nyau sinu ninga sabak anak andai iya ba telefon tu ai. Enti baka enda jauh ulih dilawa semak. Udah lama iya ngebu kediri pulai ngaum anak andai iya. Tang kati ku enggau laban gawa ba menua orang. Ati Alec. Bisi berasai enda nyamai ninga sabak anak iya sika tak sinu wai malam nya wai. Tak dui dui iya malam nya nyabak wai ba dalam telefon tadi. Hari bekalih pagi nyadi sehari tu genap iya dua hari bulan lima taun 2021. Hari genap lapan taun umur siku anak mensia udah ada ke dunya. Apai Sika berasai gagit bendar ati. Dani pagi nya lalu deka telipon ngagai Sika meri selamat pagi lalu meri selamat hari pengada ngagai anak iya. Di rumah panjai, ini Sika berasai alit ati pagi nya deh wai. Meda Sika lalu nadai ayan ari pangking. Laban ngelama tu Sika menyeka regas dani kutap-kutap ngerandau ini ba dapur din. Nulung ini iya gawa menya tadi deh wai taja penat deh bai gawa tang laban ke sigi ke bagas. Meda baka nya ini lalu mansang ngabas sika ke pangking. Sika, empai dani nuan mang? Pia. Pia ku ini iya wai. Agi ga sika enda engkebut ne tadi. Ini iya beguai negu lengan sika. Au dia iya lalu ngalih laban sika ne tadi gali singit belakang ke iya tu wai. Dia iya lalu ngalih ke sika. Sekali iya meda mua sika puchat wai. Chukup puchat. Sika mina ulih bedemuh aja enda ulih nyaut nama ti ku ini iya. Aaa pengudah meda mua sika ke puchat, mua nya tadi meh ngeruntuh ke ati ini enggau aki iya wai. Ditegu iya isi sika angat penapat berumban iya pansut bepadah ngagai orang bilik sepiak deka mai nganjung sika ke sepital enggau jampat. Maya bendur gawa endur alai kereja Alec berasai nentu nyamai pagi nya wai. Pengawa dikereja iya ngan nyadi siti ngerunding ke sika. Ari pagi, iya nguji betelipun ngagai ini sika tang enda disaut. Ati iya berasai enda lantang asai ke bisi utai nyadi. Lebih enggau sepuluh kali iya telipun nadai ga saut entua indu iya. Iya mina berambu utai ke manah aja nyangka nya sida iya enda ninga telipun engka tadi sida iya agi engkanik babi engkanik manuk baka nya ke nya tadi au. Sekumbang dirantau jalai ngelawa ngagai sepital sika mengkang enda ngeleda taja pan suah digerak ini iya taja pan suah digerak bala ke bisi enggau nya tadi. Baka ke tinduk pendiau sika wai nadai nemu orang. Iya mina ulih enseput aja tang tubuh tulang semua lemi magang-magang. Ini sika seruran dedui mangku sika. Aki sika pan baka nya ga. Nyu bebelai tudah mata te tuai. Datai ba sepital, sika lalu diambi bala lutur lalu begau lutur ne tadi nyambut sika ke benung luput ne tadi dibai tama ke bilik emergency kin terus. Aaa nama deh bala lutur bela belawa magang tama ke bilik emergency kin au deka nentu ke nama pemedis sika ne tadi. Udah ini duduk ba bangku nya nganti orang ke tembu ngidup ke uchu iya. Dia ake iya ninga dalam kandi iya bisi bunyi telefon pisit tadi wai begetar. Au baru ini sika ingat ke apai sika nya. Nyadi telefon nya udah disilin nemu ta wai aku jaku Iban ku tu silin jaku Iban kitai. Enda memunyi mina getar aja nya meh kebuah berapa kali. Elek telefon tadi nadai didinga baka nya ke nya tadi. Aaa nama deh baru entua elek indu ti bemeh rumban ngambi telefon wai. Iya perlu nyaut telefon elek. Hello indai, ni sika pia ku elek wai. Bunyi tanya nya bunyi tanya kesal sereta deka nemu amai-amai kini tunga sika. Ini sika mengkang enda tepansut ke jaku. Majak sesedan sesirut wai enda tesaut ke jaku menantu iya. Alec majak ke kasak enda jenuh deka nemu nama utai ti nyadi ba sika. Nama kebuah berapa kali iya telefon nadai ngangkat. Au. Nyadi Alec benung kereja ne tadi segau kiba segau kanan tadi sambil telefon sambil nganti indai ke madah. Indai ninga nyawa aku di indai. Ni sika indai ulih ku berandau enggau sika. Pia ku Alec wai majak Alec ne tadi wai indai intu indu iya enda nemu baka ni ka madah ngagai Alec. Enda sanggup iya deka madah ngagai Alec anak iya benung ba sepital diatu. Emm laban ke nya ngena loudspeaker deh jaku nya inggar dinga deh nyadi laban bisi deh siku au ibu sika tadi bilik ibu bilik sepiak laban enggau nganjung tadi duai lalu ngerampas telefon nya ari pending keti nya ini sika tadi. Dia ibu perlu bejaku enda bebah weh enda pampul igat. Sika diatu ba emergency enda ngeleda ari tinduk ari malam tadi nyentuk ke pagi tu enda dani dani nya betaban kami sepital tu udah masuk bilik emergency si keti nya sika diatu. Pia ko kati nama nya ibu nya weh. Ai Alec perlu melut leka mata iya tekenyit. Apu kati tau kemari rega sama iya ngerandau enggau aku. Pia ko Alec weh. Haa nama ne Alec ko kati nama nya nyu kerit ja bunyi ngeli ne tadi iya nya kati gidan deka nemu nama ti nyadi. Nadai nemu igat baka ni ke nya kemari baka ni ke nya tadi. Au. Iya enda dani. Bendar ini iya ngerak iya pagi tadi lalu enda ngeleda. Nyepi tubuh iya angat, mua iya puchat nya malu taban kami sepital. Baru datai meh amai kami tu. Pia ku ibu nya wai. Enda berasai. Telipon ke dipegai alai ke disandih ke ba pending iya mua sepiak kiba pan alu tebeleka tebelecut ari jari iya. Patut asai ati ku enda nyamai ari tadi. Nemu nya bisi utai diayu ke ati majak ke ketap berai. Asai ke puang tang jauh diserara menua beribu batu takah. Pia ku ati Alec, iya perlu ngambi telefon ne baru lalu di semak enggau pending ne baru. Hello ibu, hello indai, bisi ninga nyawa aku kita. Pia ku Alec wai. Nyadi maya nya telefon bedau dipadam. Au benung mih ibu sika nya tadi deka nyaut sika deka nyaut Alec. Dia enda mukai-mukai bisi orang nyapa ari belakang. Baka tu ke bunyi nya tadi. Siapa ahli keluarga sika Aulia? Pia ke bunyi nyawa nya, Alec lalu ninga ari telefon. Au sida ke ba emergency lalu tekenyit magang. Aku lutur. Aku tu ini iya. Pia ko ini sika wai. Angkat belawa mansang agi lutur. Au ukai ini aja maki iya enggau ibu iya enggau meh tadi. Au nyadi lutur nya perlu madah. Ini minta ampun agi nuan ini. Kami enda ulih nyelamatka uchu nuan. Iya udah pegi ninggalka kitai baru amai udah tu tadi. Pia ku lutur nya wai. Nama reti nuan anak? Ni uchu aku. Pia ku ini iya wai. Enda pechaya nama te ke jaku lutur ne tadi. Meda ini sika majak ngila diri ke ngiga sika. Datai mindu misi siku lalu mansang. Au ini minta ampun. Kami enda ulih nyelamat ke uchu nuan. Petara lebih sayau ke iya. Iya udah mutus seput baru diatu mamai. Pia ku lutur siku nya wai. Ambis daya mini tudah sika ninga indu misi madah baka nya. Ini pengudah ke dechik kami tadi uchu nuan sika bisi kena jangkitan kuman ba paru-paru. Iya laun ditemu penyakit nya udah balat amai. Enti iya udah enti iya ditemu dulu suba engka agi ulih selamat ka kitai. Pia ku lutur nya wai asai ke dipandam dada nerima berita enda disadang. Pemegi uchu ti diandai siku-siku nyaja enggau begulai ngubat lelengau lebuh jauh ari bala anak. Telipun di jari ditekan berat ati deka madahka menantu iya. Sanggup kena menantu nerima rita berat baka nya. Ibu sika ke agi meruan megai telipun ke bedau padam tadi enda nemu agi baka ni deka madah ngagai Alec. Sekali dia iya ninga ba telipun nya nyawa Alec bisi bejaku wai. Hello indai, kati gaya sika? Nama pemedis iya indai? Udah temu pemedis iya? Pia ku nyawa Alec wai. Au ngasuh ini sika tauka ibu sika nya naik madah ngan iya. Nyadi nyawa nya tadi nyu ngasuh seduai iya sinu sinu ngenang apai sika ke benama Alec nya tadi. Alec menantu indai minta ampun aku igat. Laban aku enda tejaga ke iya. Sika udah pegi anak enda pulai agi udah ninggal kitai pulai ke Batang Mandai gin. Pia ko keti nama nya menantu indu iya wai bejaku madah ngagai alai. Ndai. Ni sika indai anang memain indai. Kemari aku baru berandau enggau iya nih indai. Siku-siku ini sika nyabak. Enda ulih tepansut ke jaku agi. Emm Alec tu enda pechaya. Iya enda pechaya nama tu ku indu iya tadi. Dia ini sika perlu ngenuduk kediri ba bangku. Telefon tadi lalu tebeleka ari jari iya. Dia mih indu misi tadi lalu ngambi telefon nya iya lalu bejaku ba telefon nya. Hello ku iya. Nuan tu apai sika? Ku iya weh. Ah au au aku metu ni anak aku lutur. Ulih aku bejaku enggau anak aku. Pia ku Alec wai. Minta ampun. Petara lebih sayau ke anak nuan. Sika udah mutuska seput iya setengah jam ke udah tadi ketegal ba paru-paru iya bisi kena jangkitan kuman. Pia ku nurse nya wai. Tekala nya telipun tebeleka ari jari Alec. Alec ke bediri nyu teduduk duduk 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 wai asai ke petang tegayam dunya maya nya pengudah iya nerima berita pemidang anak asi ke sayau ke iya ke udah dijanji deka diambi iya maya cuti tu ila. Kengka siku nya aja tangkai mengandai wai udah layu sulai midang lelang enda pulai agi. Asai ke enda pechaya asai ke enggai nerima berita nya. Nama dek aku wai. Kita nemu neh nibuh aku madah pe nyabak meh apai ne tadi apa nama semua. Nyerumba ujan pagi meleka meh kumang asi pulai ke menua siti king. Nyingkang enda malik pulai ke belakang agi rindang meh kumang bayam pemanah rampa menua jalai ke serega. Tebelengka kaul enda nemu diri beserara. Balat amai empas pemerinsa Kumang meleka nadai dipejam ditanggam apai enggau indai ba sepiak-piak. Meleka Kumang ka agi balat tetengap ke pengasih enggau penyayau ari indai iya, ari apai iya. Midang baka nya aja enda sempat nganti penatai apai iya datai ngambi iya pulai ke rumah seduai ke udah dijanji apai iya. Terutu ujan balat nanda ka ai mata beserara iya ngelengka ngingkas kediri Pulai ke Batang Mandai ninggal ke apai iya sulai dandan ke pintu sembahyang. Balat tepangka mati siku apai ditinggal ke anak asi iya taja udah beserara dua dunya tang nya meh enda kala mutus kaul iya deka seruran dalam kenang apai iya belama. Ini sika luput aki sika pa luput. Apai sika ke benama Alec Paluput ga sehari nya. Kasih deka ti ko enggau dewai. Enti Petara udah deka ngambi iya kitai enda ulih nagang agi. Nya mereti tadi nuan bisi anak nuan bisi uchu. Jaga manah uchu nuan. Jaga manah anak nuan. Anang nempaya ke baka nya aja. Siku anak tu tadi iya begunaka pengasih ari apai, ari indai. Enti utai udah nyadi baka tu, tesal nadai beguna agi. Anak iya mati. Meka mekang ngasai ke kasih penyayau ari apai. Indai nibuh sebut laban deh jai ku iya. Tang kati ke apai deh. Apai pia mega. Meka mekang ngasai ke pengasih begulai enggau anak iya. Enda ngira nya tadi nuan ngiru anak orang enda ngira nuan ngambi anak angkat asal iya udah begelar anak jaga manah. Anan nempaya ke iya beri kasih sayau ti penuh awak ke ulih ngasai ke kasih seorang indai awak ke ulih ngasai kasih seorang apai. Nya aja ari aku.